Sraith picture ever a cuig, ag tóú Scoláire na Bliana. Maidin áirithe, bhí Toghchán Scoláire na Bliana siúl, agus bhí an múnseoir á phléilinn. Bhí ní sin a dúil go se bhain leis an phost, dúirt sí linn smaoinú go cur amach roimh vótáil, mar cinniú tábhachtach a bhí ann. Tháinig an lá vótála agus cheasna daltaí i líne dhéireach. Thuaimid suas go dtí an boxa agus chuirmid ar milliú go vótála isteach. Bhí an múnseoir ag Toghchán don boxa. Bhí sé deas bheith ábalta ar marúlacha a chur trasna. An sin, thosaí beirt múnseoir ag obair san ifig. Doscail siad an boxa agus chaith siad na billiúga amach ar an tabla. An sin rinne siad cúntas ar na vótaí. Bhí neart ibre le genú acu. Bhaillí na daltaí le chéile i hallan na scoile. Bhí coppla múnseoir agus an príomhide ar an ardan chun na torthaí a thabhairt. Bhí gach duine ionta ciúin ag fannacht, agus bhí ar gríthe in ar méal. Ghlaí an príomhide ainm an bhuaiteóra, ba í Sandra ní chealaí Scoláire na Bliana, agus phléasc an seomra le bualadh bos, mar hatan Sandra le gach duine. Ba chalín galanta dígrasachí, agus mar a deir an seanachal a cheart an sé a helé. Bhfuil an príomhide Sandra go hard na sféra. Bhí a humpar agus a hobar bhaile i gcónaí dard caighdean. Bhí iontas an dóin ar Sandra. Ní raibh sí ábalta loirt, ach bhí sí thar a bheith sásta. Bhí an gradam tiltte go brá eici.